Saludos, djabièrnè 20 di desèmber nos ta den Nelson Pierre na palabra, de paso bon wikènt. E tendensia ta for di algun aña atras ku ta komersialisá polítika i ora ta trata di atendé ku listanan elektoral di diferente partidonan, respektivo partidonan, e ta bira un mas manifiesto. Bo tin sèn, bo ta popular, bo tin kontaktonan, bin nos ta negoshá pa bo subi lista. Kuantu sèn bo tin, ke akseso bo tin na kapital, ken bo konosé, kua ta bo nètwèrk den bario, bin akinan nos ta negoshá un bon puesto riba lista. No ta tene kuenta ku formashon, ku kapasidat, ku ideologia, ku prinsipionan, no, esei no ta importante, importante ta voto. Ke men politika para bira un fin en si mismo ku ta e buskeda di voto, despues nos ta wak ki nos ta hasi. Ata e parlamento ku nos tin aki basá riba esei. Si bo no tin sèn, ta problema, pero si bo tin voto nos negoshá. Si bo tin tur dos, kla, bo ta bin ariba riba lista pasobra nos mester voto pa nos lider bira prome minister. Nos ta traha un táktika presidensial siendo ku nos no ta vota pa prome minister, nos ta vota pa miembronan di parlamento. Anto esaki ta un tipo di korupshon. E ta un tipo di korupshon pasobra bo ta ofresé hende un puesto riba lista pa e haña un job den parlamento di 14.000 florin. Bo no tin kunes di unda el a bin, unda el a sali. Basta e ta popular i òf e tin plaka. Ata e resultado aki tòg. Anto mi ta hasi un yamada na partidonan polítiko, despensa ku ta den fase kulminante final pa nan konformá nan listanan, nan pone un filter di bèrdat. Ta pone hende riba lista kaba ta duna e kurso. Si akaso duna e kurso un par di charla, nan ta wòrdu tirá den wustèn paso nan tin popularidat, nan tin título, algun di nan tin sèn òf tin akseso na sèn i ta manda nan ben pèrdè den mondi. No ta forma nan, no ta kapasitá nan, no ta wak ki prinsipio nan tin, nan track record, no tin un screening. Pero ta mesun partidonan ku ta forma lista den nan mayoria a apoyá lei di screening. Ke men ta pasa screening ora ta bai pone kandidato pa minister. Dikon ta hasi efe awo riba lista tòg? Screen hendenan, forma nan, hasi tèstnan sikológiko. Pasobra imaginá bo, Ata un ehempel di señor Silvani toch. Wak den ki nos a nos ke ta riba lista, el a bira minister di finanzas ta un locura total. Wak e fraccion di MFK den parlamento. Te esaki nos ke den e proximo parlamento? Paso bo ta popular, paso bo ta cantante, paso bo ta bailarin, of paso bo ta haña votonan di hendenan di otro un sexo cu no ta homber y muher, bo ta pone gewoon riba lista un tin moral. Democracia ta moralidad, ta principio, ta accionnan den concordancia cu Dios. E spiritu democratico ta bin di cielo, di dies mandamentonan. Awor no, ta curi gewoon shop around, tin otronan ta cana bishita partido wak ki puesto nan ta haya, mira un pek pisas. Partido Nacional, Partido Frente Obrero, Partido Man, Partido MFK ta shop el a shop around bira Primer Minister, anto caminda el a bay shop around te nu hende un form'é en busca modo de forma su mes, den su locura el a cay, mi ke bira parlamentario, dje di no, mi ta parlamentario, mi ke bira premier, a ta pek pisa premier, wak resultado. Wak e resultado, ata Silvani minister di finanzas, wak e resultado, wak e fraccion di MFK, ei no ta basta? Ei no ta basta? Si MFK ta hacié, ta esey ta na mundo toch, pero e partidonan cu ke bin cu alternativa, cu ke forma nos hendenan, cu ke pa pais crece moralmente, mester cuminsa den nan propio seno. Calidad moral, screening, Curso, formacion, capacitacion, destresa, trategia. Pero si bo ta cana shop around, anto bo ta cana den trampa y esnan cu ta shop around ta subi lista, anto bo ta igual o pio cu nan, toch? Mi no tin informashon interno dje partidonan, di e propio boseronan, pero mi ta tende hopi kos den mi sirkulonan di informashon ku ta pone mi pensa dies bia. I mi sa ku tin de drechi den e partidonan den liderazgo. Mi sa ku Nashonal tin de drechi, den Manpen tin de drechi, e kabesantenan tin de drechi, nan tin hendenan drechi, pero e desesperashon pa haña voto hopi bia ta pone bo desviá for di bo obhetivo. Ku ta formashon, kapasitashon, destresa i abilidat. No komersialisá ku demokrasia. Demokrasia no ta un produkto komersial. Demokrasia ta un instansia moral, étika, prinsipio, vishon, kapasidat, formashon. Paga bon tinu ku e proseso di forma lista aki usa kriterionan demokratiko, kriterionan di formashon, di hende ku ke entregá lo mehor di nan bida pa sirbi nan pais. No pasobra nan tin sèn, anto ta kere ku nan tin voto. Pasobra bia bo ta haña sorpresa. Nan no tin e sèn ku nan a bisa ku nan tin i mucho ménos e voto ku nan tin. Konsentrá riba moral. Mihó un, dos, tres asiento basá riba moralidat ku nuebe asiento basá riba Inmoralidad, falta di principio y corrupcion. Te djaluna cu Dios su poder. Academia Generacion Nobo, Inteligencia y sabiduria den un. Nos ta e plataforma academico ideal pa enseñansa, educacion, formacion, capacitacion, profesionalismo, cursonan di formacion, seminario, debate, masterclass i entrevistanan den e búskeda permanente di konosementu den tur e áreanan di e prosesonan humano tantu filosófiko komo sientífiko, ku ophetivo pa generashon di un pensamentu global akorde ku e eksigensianan di nos sosiedatnan moderno den nan demandanan konstante pa kambio. Nos ekipo di spesialistanan den ekonomia, finansas, polítika, kultura, lei, maneho, gerensia, merkadeo, geopolítika i riba tur área di pensamentu lo perkurá pa kompartí, forma i kapasitá tur nos abonadonan pa entre otro atraves di charlanan, presentashonnan i masterclass. Interkambio i debate ku tur esnan envolví ta e base pedagógiko demokratiko di e spiritu ku ta envolvé nos den e nesesidat pa promové un generashon nobo, kapas, konsiente i konsekuente pa ku progreso. Generashon Nobo ta kontinuá ku su proyekto i nos ta anunsiá pa suskripshon bo por aboná pa 75 florin pa luna pa un mínimo di tres luna pa medio di standing order. Òf afiliá, aboná pagando tres luna adelantá pa un package di tres luna Pa 225 florin pa bo avansá pa medio di nos presentashonnan i aportá ku bo eksperensia. Komuniká ku nos via WhatsApp 57 322 529 9852 òf komuniká ku nos na www.generacionnobo.academy. Tur diasabra, 19 di meinta ora Kòrsou, Rubi, Boneiru i 5 or di atardi ora Hulanda, un ora i mei Akademia Generashon Nobo on on bibi direkto riba kanal di YouTube Akademia Generashon Nobo. No pèrdè e oportunidat pa huntu ku nos nos siña for di otro i kompartí eksperensia. Huntu nos lo enfrentá e reto di awe, mañan i futuro. Akademia Generashon Nobo, inteligensia i sabiduria den un.